Servus und willkommen zur ersten KKK-Folge, also Krimper kommentiert Kommentare oder Krimper gibt sein Senf dazu, weiß noch net ganz, wie ich's nenn. Wenn's mehr davon sehen wollts, lasst einen Daumen nach oben da. Der Matthias Mauersberger schreibt: „Wer Oettinger trinkt, schlägt auch kleine Kinder.“ Ja, Matthias, da hast ganz recht. Der spricht natürlich aus eigener Erfahrung, weil sein Vater hat ihn so oft geschlagen, dass er schon gar nimmer weiß, wie man schreibt. „Kannst du mal bitte meinen Freund Max grüßen?“ Nein. „Wie konntest du in deinem Bierkatalog das Hofmühlbier aus Eichstätt vergessen?“ Oh mein Gott. Wie konnte ich nur? Shame. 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 Icewatcher XX schreibt: „Hast du privat auch so 'n Akzent?“ Nee, natürlich nicht. Jetzt hast du mich natürlich enttarnt. Ich heiß auch nicht Dominik, wie ich immer gesagt hab. Ich heiß Günther. Scheiß Nachmacher mit der Synchro. Dann heul doch. Nur dazu, das schreibt einer mit einem nachgemachten Arno-Dübel-Account. Haha, du bist das. Longrider schreibt: „Komme aus NRW und versteh kein Wort, aber lustig.“ Wenn du kein Wort verstehst, wie kann's dann lustig sei? Was is lustig? Is mei Stimm lustig? Möchst du mich etwa beleidigen, gell? Weil da versteh ich nämlich gar keinen Spaß net, gell? Da werd ich ganz schnell grantig. LotusKiller19 schreibt: „Weil's net ganz sauber bist.“ Doch, ich dusche jeden Tag. Ha, der war's. Und jetzt werden's immer schlechter. „Das is doch kein Bayerisch, das is Müll.“ Das is Boarisch, du Haubentaucher. Na, das is kein Boarisch, du Hundskrippe. Das is ein Preiß, der da spricht. Also, Meta Knight, jetzt sag ich dir mal was. Wenn ich kein Bayer net bin, ich weiß, man kannt mich vielleicht noch, wenn man keine Ahnung hat und ein Preiß is, kannt man mich vielleicht für einen Österreicher oder so halten. Aber wenn ich kein Boarisch net sprich, dann weiß ich net, gegen welche Stormauer dass du gelaufen bist. Also, weil da muss man schon so geschädigt im Hirn sein, dass man vielleicht irgendwie Sachen ein bissel verdreht. Also, nimm dir das zu Herzen, mein Freund. Erster. Glückwunsch, Tobias. Kauf dir ein Radler. Der YouTubeBoss21, schaut's hier, schreibt irgendeinen Scheißdreck, den ich net, ja, lesen kannt ich's vielleicht, aber ich möcht's gar net aussprechen. Schlaft auf der Tastatur ein, wacht auf, denkt sich: „Ja, leckt mich doch am Arsch, ja, da hab ich vielleicht einen kreativen Beitrag verfasst, den schickt man doch gleich ab.“ Ja, mein Gott, ihr seid mir die liebsten Leute, Wahnsinn. „Das ist kein richtiges Bayerisch.“ Sorry, Tobi Zocker HD, aber wenn jemand einen Minecraft-Skin als Profilbildl hat, nimm ich die leider net ganz für voll, weil da denk ich mir immer, bist bestimmt 10 Jahre alt, wachst in der Früh auf, dein Schlafanzughosen bappt und du wunderst dich und denkst, du kannst zaubern oder sowas. Und bei sene Leut, die können sich gern von meinem Kanal distanzieren. Habe die Ehre. Bastian Scheel schreibt: „Trauriger Versuch, so geil wie Folgerät zu sein.“ Ja, also ich hab dann das nochmal kommentiert und hab dann drunter geschrieben: „Trauriger Versuch, einen Kommentar zu verfassen, der mich interessiert.“ Und da sieht man auch schon 9 zu 18 Likes, also ich tät sagen, Bastian, tut mir leid, aber da hab ich dich ganz klar zerstört. Simon1 schreibt: „Wie heißt das Spiel?“ Da muss ich jetzt was dazu sagen, weil das ist wirklich, in der Zeit, wo ich jetzt halt auf YouTube bin, ist es einer meiner Lieblingskommentare. Da schauen wir nämlich jetzt einmal kurz unter das Video, wo er das geschrieben hat. Also, da steht: „Zu viel Fluchen hilft auch nichts. Let's Play Rocket League.“ Steht schon dort. Und dann steht als erster Kommentar drunter: „Wie heißt das Spiel?“ Antwort: Rocket League. Da schreibt jemand unter meine Harry Potter Parodie: „Die, die einen Daumen nach unten geben, können nicht ganz sauber sein, Affenköpf dammische.“ Ja, dann schau jetzt einmal unter meine Harry Potter Parodie, gib selber einen Daumen nach unten und jetzt pass einmal auf, Freundl. Weißt du, was du gemacht hast? Du hast alle beleidigt, die wo einen Daumen nach unten gegeben haben. Ich hab jetzt auch einen nach unten gegeben. Du hast mich also mitbeleidigt. Also nimm di in Acht vor mir. Beleidigen, das kann ich gar net haben. Ich werd dich finden, glaub's mir. Ich hab noch jeden gefunden. Hasi Power schreibt: „Endlich mal ein YouTube-Channel, bei dem man unten in die Kommentare Bayerisch schreiben kann.“ Echt? Das ist mir bis jetzt noch gar net aufgefallen. Dass man echt unter Videos net Bayerisch schreiben kann. Dass ich einer der einzigen Channel bin, bei dem man Bayerisch schreiben kann. Moment, da schauen wir jetzt einmal schnell. Da geben wir jetzt einfach mal, geben wir mal Bayerisch ein. Ja, da gehen wir jetzt auf das Video von der Gruberin, genau. Und jetzt schreiben wir einen Kommentar. Servus, kann ma hier a Boarisch schreiben? Fragezeichen. Des hat a funktioniert. Äußerst mysteriös. Gut, des war's mit dem heitigen Video. Ich hoff, es hat euch gfallen. Wenn ja, lasst en Daumen nach oben da. Wenn's nix mehr verpassen wollts, lasst ein Abo da. Ich sag bis zum nächsten Mal. Habt's en schönen Tag. Haut's rein. Servus.